Ызых Шахтазы аал Ағбан суғ хыринда орныхса даа, суғ сурии мында хаҷан даа ағырсымнығ полған. Пу аал тағда пӱт парған, аның ӱчӱн мында чир алтынаң суғ алҷаң оңдай чоғыл. Хаялар ӧтіре труба сабарға сидік. Аның ӱчӱн совет тузындох мында тураларзар соох суғ пирҷең система пӱдірілген. Прай 14 километр азыра трубалар салылған. Ідӧк аннаң ӧрт ӱзӱрҷең машиналар суғ алҷаңнар. Че пӱӱнгі кӱнге ол трубалар прай чыс парған. Чайғыда кізілер чир тамахтарын суғлап сыхсалар, суғ саңай читпинібісче. Пу чылда трубаларны началаҷаң сурығ пӧгіл сыххан. Аал хониин тилітчең программаҷа ызых аал чӧбіне 7 миллион азыра салковай ахча пирілген. Ол ахча 3 километрге чағын татап парған тимір трубалар полипропиленге алыстырыл парғаннар. Ағаа хоза Ағбан суғ хыринда ӧнетін суғ алҷаң станция пӱдірілген. Хысхыда ол станция ниик оңдайнаң тоғынча. Чайғыда кізілер ӱҷіктерін суғлап сыхсалар, станцияның кӱзін хосчаң оңдай пар. Ӧрт ӱзӱрҷең машиналарға суғ алҷаң 18 наа орын ит салғаннар. Сағам проект хоостыра хоза 1 километр трубалар алыстырарға кирек. Аал чӧбіне аны идерге 2 миллион салковай киректелче. Наа трубалар салчатханда проектке алызығлар кирерге киліскен. Наа суғ трубаларын салҷаң тоғыстар пасталғанда, пӱдірігҷілер пу орында чирні хазып, трубалар мында саларға иткеннер. Че пеер археологтар киліп, мында істезіг тоғыстар апарғаннар. Олар мында тоғынғанда, мында пурунғы кӱргеннер табыл парғаннар. Тархын, археология паза культура экспертизаларын иртіргенде, аал чӧбіне пічік пирілген. Кӱрген табылған орында чир тоғыстарын апарарға чарабас. Аның ӱчӱн хоза хорадығлар сығыс парған. Трубаларны пасха орамаҷа салғаннар. Че амды тізең, аал чуртағҷыларына хорғыс чох полар. Хысхыда наа трубалар пірее чирде чарыл парза даа, аннаң тоғыр ӧнетін система кӧріл парған. Кізілер суғ чох халбастар. Сергей Чебодаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.